деген бір ел бар білесіңде, хақтан жеткен қалсын бір жыр есіңде, сенбейсіңде білмеймін сенесіңде, жылайсыңда білмеймін күлесіңде, күлетінің сенбейсің ғажабына, жылайтының сенесің азабына, жету үшін жүректің жұмағына, шыдап берген жүйкенің тозағына, ойланбай ақ ел үшін отқа кірген бабаларым, күн заңын жатқа білген, қара жаяу жүргенде басқалары алтын сауыт киініп атқа мінген, барса келмес оралған сапардан жүз, екі өмірді тең көрген қатардамыз, тәуелсіздік қазақтың алтын тәжі мәңгіліктің жолында атарғамыз, даламызда шалқиды ара өні, баламызда арманның қарагері, көкірегін дескен табиғатпен қазақ деген Құдайдың қар өлеңі.